du rugby, le tournoi Destination avec demain une rencontre entre la France et l'Écosse, les Français sur la route du Grand Chelem, une équipe confiante après sa superbe victoire face à l'Angleterre, ce qui n'est pas le cas des Écossais. Ambiance à Édimbourg, Christophe Duchiron, Frédéric Basile. En termes d'ambiance, au pays du whisky, du kilt et de la cornemuse, on a connu mieux. Même la veille d'un match, on a connu plus de ferveur, plus de couleur. Mais voilà, cet après-midi, il n'y avait pas que le gris du ciel qui donnait aux rues d'Édimbourg un petit air de tristesse. En ce moment, défaite après défaite, le rugby écossais a le drapeau en berne et le supporter le moral au fond du verre. Dans l'avion qui les emmène en terre écossaise, chez nos supporters à nous, ça se passe comme chez nous. Ça chante, ça mange, évidemment, ça trinque. Ce qui prouve au moins deux choses. Au tournoi des bons vivants, le supporter français tient son rang. Et en ce moment, plus que jamais, il croit au lendemain qui gagne. Pourquoi? Parce que... Parce que là, on y croit, quand même. Là, avant le match de l'Écosse, on se dit qu'on ne voit pas comment ça pourrait être... comment on pourrait ne passer à côté du Grand Chelem, quand même. Pour le Grand Chelem, l'équipe de France devra attendre encore un peu. Hier, les Bleus se sont entraînés sur un terrain de banlieue où il y avait surtout de la boue et pas beaucoup d'herbe. Mais qu'importe, depuis leur succès face à l'Angleterre, les Bleus ont le sourire au bord des lèvres. Ben oui, je crois qu'on est concentré sur le match, immobilisé. Ça fait donc depuis lundi qu'on est rassemblé, qu'on prépare ce match avec application. Ces Écossais vont avoir peur de notre jeu, vont avoir vu tout ce qu'on a pu faire contre les Anglais, et ils vont encore se préparer deux fois plus et être deux fois plus vigilants. Prudence, en effet, car par le passé, l'équipe de France de rugby s'est fait une spécialité en contre-performance. Autrement dit, attention, les fausses notes, ça n'arrive pas qu'aux autres.